A movie hung kipat pat chun Kate kiti nungah khat le aloinu hin video gimnei tah khat ave lhon in ahi. Hiche video ve jouse chu avet chai chai le phone call hung a, chule 7 days, ni 7 ni le hin ave jouse chu thi ji ahi. Hiche video vet chai chai chun Kate chun kathi ding tahi la tin akithi limsah in aloinu chu aga dai in ahi. Hinla akisei ma bangin hiche nilhah chun phone call hung tan, ama chu ni 7 ni le nathi ding tai tin ahin sei tauvin ahi. Hitia asei laitah chun insung langa chun TV chu achamin ahung kilha tan ahi. Chuphat in Kate alungdong lheh in, ahilouleh kaloinu hin alha adalhah hinte tin ache in hiche TV chu akisohtona gui ho chu asatdoh soh kei tan ahi. Hitia aum laitah chun inchung langa chun husan gin ajan, chun ama jong aga kaldoh in ahile, lhong laiya tui ana kithe dimset in ahi. Room sung chu aga lut kit in ahile, insunga chun TV achamin akilha kit in, chun ama jong kicha val behseh in apeng lih tan ahi. Chujou chun lekha jih them tah khat, writer Rachel chu akimu kit tai. Rachel chun chapa khat anei in, achapa chun lekha sim louvin painting jat jat abol in ahi. Nikhat hi school a hin Rachel chapa Miss nu, teacher nu hin Rachel chu ahin kouvin hitin asei tan ahi. Nachapa hin tulai lim gimnei tah tah, mi kithana, mi kikahlihna lim ho adraw jin, ipi ti ham tin adong tan ahi. Chuin Rachel in ahet lou jeh chun aginmo khat asei in, jan hi dunga Katie thi chu ahet jeh a chu adraw hinte tin asei tan ahi. Hinla Miss nun asei kit in, chujeh chu hiponte, ajeh chu Katie thina chu jan hi dung ahin, nachapan drawing abolna hi hapta khat val ahitai atipeh in ahi. Chuin Rachel in, ipi le nilhah phat tile kahin doh ding ati tai. Jan a imut ding kon uhin Rachel hin achapa chu thudoh anei tai. Boipu, ibola hiche lim gimnei tah tah ho chu nadraw ham? Kon nadraw sah ham tin adong tan ahile, achapan asei in, Henu, ken kachama kadraw ahipoi. Chapang numei khat in eidraw sah ahi. Ama seisei chu kadraw ahi, ati tan ahi. Chuphat chun Rachel jong chu alungdong lheh tai. Ajing in Rachel le achapa chu Katie thina funeral a ahung lhon tan ahi. Rachel chu Katie thi dan alungdon jeh chun anu chu adong in, Henu, iti thi mong mong ham, ati tan ahi. Katie nun adonbut in, Rachel, kei jong athi dan kahepoi. Hinla ama hi heart attack a thi dan in akisei in, hinla kaginmo poi. Ajeh chu alim kamu chun amai adup hen hun in, heart attack a thi himhim ding kagingcha poi, ati tan ahi. Aloi ho khat chu aga dong kit in ahile, Katie hi aloinu toh video avet jou jou lhon in, chomkhat jouvin athi tan ahi. Hinla aloinu hi tuchan gei hin hospital a coma in aum e. Ipi jeh a coma um ham, iti dammo ham vang akihe naipoi tin asei tan ahi. Chuseh seh chu hilouvin, aloi dang hiche video ve jouse jong chu hiti chun avet jou jouvin phone call ahung in, chujou chun athina diu ahung kisei in, phat chomkhat jouvin hiti chun abonchauvin athi tauvin ahi, atin ahi. Thu kisei ho jouse chu Katie in ajah phat in alungdong lheh in, chuin alim ho chu aga ven ahile, alim aphoh aphoh chun achapa in milim adraw a, amai aga jih pol ho bang hun, hiche mi athi ho jouse jong chu amai akijih pol tan ahi. Chuphat chun Rachel jong alungthim tan, video chu vet louva haimo asa tan ahi. Chuin video umna chu mol langa ahi, atipeh phat uvin, mol langa chun achen, hiche cassette chu aga kilah tan ahi. Cassette chu munthip lai khat a ahin kichoi in ave tan ahile, nisa li tobang, chel lim, numei lim, chule lim sedeh duh, damun meidil tobang ho amun, chuin ama athat tan ahile, chupet tah chun phone ahung pei tan ahi. Phone a chun thu ahung kisei in, nang hi nathina ding ni 7 bou avat tai, tin ahung kiseipeh in ahi. Chuphat chun Rachel jong chu akicha in, thilsoh jouse chu ajipa koma chun asei in, cassette jong chu avetsah tan ahi. Hinla ajipa chun thu kisei ho chu atahsan pon, hiche fake ho pou natahsan ham, tin asei tan ahi. Chuphat chun Rachel in jong, natahsan mong mong lou le nangin nachangin ven atin, navet thei e tin hiti chun avetsah tan ahi. Ajipan jong aven ahile, avet chai chai chun phone ahung kit tan ahi. Chuphat chun Rachel in phone chu atuh den in, hiti chun ala tapon ahi. Chuin Rachel in ajipa koma chun aseiyin, ilah lou hon chu gamchenga phajo ahi, chutile imacha soh lou ding ahi, atin. Hitichun mun khat a ahung hon tan ahi. Insung alut hon chun hitichun cassette chu copy abol honin, khat chu ajipa koisah in, khat chu Rachel in kikoi tan ahi. Rachel jipa chun asei kit in, hiche video vang chu akikapdoh thu ahipoi, achama kila ahi. Video kikapdoh thu hile mirror a jong reflection um ding ahin, hinla aumpoi ati tan ahi. Rachel chu achen, Kate loinu chu hospital a akimupin, thil umchan ho chu adong tan ahi. Chuin aloinu chun adonbut in, nangin jong hiche thilsoh hi ni li jou tengle nahin het ding ahitai, atipeh tan ahi. Chuphat chun Rachel chu achedoh kit in, in khat a chun video khat agave kit tan ahi. Hiche video a chun sakol dimset athin twi lah ahin, chuin achung chun a chun island khat hi amu tan ahi. Chule hiche island a chun alaitah a chun lighthouse khat hi akitung in ahi. Rachel chun lekha ho chu abanban in aphongin asimin ahile, hiche lah a chun numei dimset ding khom hi amu tan. Hiche lah a chun hiche amasa video a um numeinu jong chu amu tan ahi. Hiche nupinu min chu ahile Anna kitin ahi. Ama chun sakol adei adei hin, hinla phat chomkhat jouvin asakol ho chu twi panga chun hitichun aban neichan ahung thi tauvin, ipi jeh ham jong chu akihepon ahi. Chuphat chun Anna in jong lunggel khat ahin neiyin, ipi hile hiche island chu holdoh a, hiche tower lighthouse chu khatvei beh gaphah ding ati tan ahi. Alangkhat langa Rachel jipa jong dukan a thil agachoh pet ahin, TV a chun alim aven ahile, asoi dehduh jeng tan ahi. Iti akivet vangin alim ho chu asoi jeng tan ahi. Chuphat chun ajinun asei ho thil achungchang ho chu ahin tahsan tai. Rachel lekha simna chun thilha khat ana touvin, chuin thilhanu chun akhut ahin manin, chupet a chun ama hung kingkhangin ahile, amang ana hin ahi. Hinla atahtah in hiche thilhanun athamna maha chu akhut a ana um kit in ahi. Rachel tijat a ahung potdoh in ahile, achapan hiche video chu ana ve kit tan, chuin amit asippeh tan ahi. Chujou jou chun phone ahung kit tan, chuin Rachel in hiche thilhapa chu hikit tante atin, phone chu aga lain, "Don't kill my son, kachapa eithat hih in," tin asei tan ahile, hitia asei laitah chun phone hung bol chu ajipa joh ana hitan, ajipa in Rachel koma, "Jou langa thilha thu nasei ho chu adih soh kei e, kei le chunga jong achutai," atin asei tan ahi. Rachel jong atijat be cheh cheh phat chun island lang chu ajon tan ahile, hiche island a sakol khat chu kichat tah in ahin ven chun ajamin, kol a chun akilelhan twi lah a chutan athi tan ahi. Rachel jong ache phei phei kit in hitichun lighthouse mun chu agalhung nana in ahi. Hiche lighthouse a chun in noptah khat ana umin, hilai a chun Anna kitinu jipa chu ana umin ahi. Rachel chun Anna jipa koma chun, "Naloinu chu iti thi ham?" tin adongin ahile, ajipa chun aseipeh tapon, thipchan in potdoh in tin ahin soldoh tan ahi. Rachel chun in ning in kah ho chu aven ahile, video a um jouse chu amusoh tai. Chuin Anna pa koma chun, "Neiseipeh in, ibola hichea hi thilha langa kihou jong hitai, mi thi thi jeng ham?" tin adong tan ahile, ajipa chun sei ding ati mong mong kit poi. Chuphat chun Rachel in achapa chu aga kol in ahile, achapa chun, "Aphat phat nam boi?" tin adong in ahile, achapan jong, "Hinge henu, kapha nai, hinla thu khat kasei nom e, akipatna langa painting kajih e kati ho chu kei pen ahipoi, nungah chapang khat amin Samara kitinu chun, ama joh chun apen ahibouve, ama pen in ati ti ho chu kei jong ka draw a, ka pen khom hon ahi," ati tan ahi. Chuphat chun Rachel in jong Anna doctor nu chu akimupin, Samara chungchang, nungah chapang nu chungchang chu adong tan ahi. Chuin doctor nu in Rachel koma ahin seiyin, hiche Samara kiti chapang nu chu Anna in akivah, orphan a kona akivah chapang ahi. Chapang nu chu alhoh bukim lou dan a um jeh chun, ache niseh le sakol khat khat athi peh in, chuphat chun Anna in ama hi mental hospital a akoi tan ahi. Rachel in Samara chu mental hospital a aumna pet video khat chu ahin mu tan ahi. Aman aseina, hiche sakol ache seh le athi ji ho chu supernatural power a vision ho amu jeh a chu sakol ho chun akichatna thi jiu ahi, atin ahi. Hitia ache seh le sakol athi ji jeh a chu ahin kivah nu Anna chun chapang nu Samara chu mental illness hospital a akoi ahi. Chea pat a chu chapang nu chu lunghang a mi ho ahin tha pan, video ve jouse chu atha pan dan in akisei e. Rachel ache kit in Anna jipa koma chun, achutile hiche video ve jouse chu iti kihuhdoh ding tam, neiseipeh in lungset tah in, ajeh chu kachapa nung aven thi dingin aum tai, ati tan ahi. Chuin Anna jipa chun asei kit in, Samara chun vision kidang tahtah anei jeh in, kasakol tamtah jong athi tan, chule kajinu jong athi ahitai tin ama jong chu electric shock akibol in, hitichun bathroom a chun akithat tan ahi. Rachel kicha tah a um lai pettah chun ajipa chu ahung chomlut in, hitichun ahung lhamon e. Rachel in ajipa chu apui in, ibola Samara in sakol chu avet nom lou ham tin agakhol dingin sakol kihenna chung chu agaven ahile, room neocha khat aumin, chuchu ajeh in ahedoh tan ahi. Ajeh chu hiche room neocha chunga chu anu Anna chun ahen a, hilai sakol lim khat chunga chu atousah a, room neocha khat a chu genthei tah a koi hi a chu, hiche chapangnu chun sakol chu avet nom lou ahi. Chuin amani jong in chu akhol lele lhon in ahile, banga chun video a jao thingphung chu ahin mu kit lhon tan ahi. Banga chun thingphung lim khat akijih in, hichu video a jao khat chu ahi tan ahi. Chuin amani jong hiche thingphung chu ahongdoh lhon in le room khat ana um in ahi. Hiche room a chun pasalpa chun phem khat ahin sukeh in, glass marble ho chu asukeh in ave in ahile marble ho chu mun khat a chun aga kikhol khom soh kei uve. Chuphat chun hiche lai mun chu ajep keh lhon in ahile, anoi langa chun well, goha lui khat ana um in ahi. Chuin amani jong hung kumla lhon in, hiche goha well chu ave lhon in ahile, hitia vet jing lhon laitah chun chunglanga pat in TV se khat hi hung khilhan, Rachel chu akhen khan ahile, well sunga chun alenglut tan ahi. Well sunga akhilut lut chun Rachel chu chomkhat angol in, hinlah vangphat umtah in well chu ana thuh be pon, ama chu alhup lha pon ahi. Ajipa chun Rachel chu torchlight chu ahin lelhah peh in ahi. Rachel in torchlight chu akilah a, bang ho chu akhon ahile, tin nung ho, mi kikhutna nung ho amu tan ahi. Chupettah chun twi a pat chun khut khat ahung lengdoh in atham in ahile, hitia atham pettah chun chapang Rachel chun vision ahin nei tan ahi. Rachel lungmitna chun hiche chapangnu chu well panga chun ading in, anung langa chun akivahnu Anna chu ading in ahi. Anna chun Rachel in power anei a, sakol ho thi thi jeng phat a chu avetda a, hiche chapangnu chu well a chu alelutna atha ahi. Anna chun chapangnu alelut jou chun, hiche chapangnu chu well sunga chun ni sagi ahing in, hinlah koiman ahung donlou phat chun, ani sagi ni chun athi tan ahi. Chuti a chu ama video ve jouse chu ni sagi ni le athi ji ahi. Rachel chun chapangnu chu nungah melhoi tah in amun, hitia ajut pettah chun chapangnu chu agu ngen ahung hi kit tan ahi. Rachel huhdoh ding chun police ho jong dimset in ahung tan, chuphat chun Rachel le hiche chapangnu gu chu apodoh tauvin ahi. Rachel le aloipa chun hiche chapangnu gu chu ala lhon in mun khat na phaten avui lhon in lhahdohna anei lhon tan ahi. Chule Rachel in a video avetna chu ni sagi aval tan, hinlah athi tapon ahi. Jana chapangpa chun anu chu koma chun, "Henu, ibola ithi lhon lou tam?" tin adong in ahile, Rachel in adonbut in, "Chapangnu chu hoitah a akilhahdoh a, akivuidoh phat na chu itha lhon lou tai," tin asei in ahi. Hinlah chapangpa chun asei kit in, "Chuche chu hiponte, ajeh chu Samara chu ahung kit in kakhut jong atham in kana thi jong akhendoh e," atin ahi. Hitia asei pettah chun ajipa chu office a aum in, office a aumna a thil kikoina lah chun TV chu acham in ahung ki on in, chuin pasalpa chun aga ven ahile, chapangnu kithana goha chu amu tan ahi. Hiche TV a kon chun Samara thilhanu chu ahung potdoh in, hitichun TV polang gei in ahung poi, ahung toi toi in, pasalpa chu ahin attack tan ahi. Rachel in jong thilsoh ding chu ahet phat chun ajipa chu phone bol kit in abol in ahile, ajipan phone ahin le tapoi. Alangkhat langa Samara in jong ajipa chu ana thapeh tan ahi. Rachel jong office ahung lhung tan ahile, ajipa chu aven ahile, chair khat chunga ana tou in ahi. Chair chu aga pei in ahile, ajipa chu melse tah in ana thi tan ahi. Rachel chu ibola thi lou ham itile, ajipa toh cassette chu copy abol lhon a, khat khat na kium lhon jeh a chu, ama thi ding kihel a, ajipa joh chu thi ahitai. Achapan jong hiche video chu ana vet kha tah jeh chun ama jong thi dingin aum tan ahi. Chuphat chun Rachel in lunggel khat ahin nei in, hiche video chu achapa toh vekhom kit lhon in, copy abol lhon in, achapa khel a mi khat thi dingin abol lhon in, hitichun thusim chu ahung kichai tan ahi. Thank you for watching. Please like, subscribe and share to my channel. Bye bye.